Uas nyob zoo na yog, ntawm no kuv yuav los mus muab uas cov lus peb nyob ntiaj teb no es Hmoob lawv hais tias qhov tseeb ua tsis tau qhov cuav no, qhov cuav ces yog ua tsis tau qhov tseeb no mas yog. Ces Hmoob mas Hmoob tsis yuav qhov tseeb qhov tiag tiag no lauj. Ces peb ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb no no mas kom peb paub hais tias qhov tseeb ces yog qhov muaj tiag tiag, tsis yog dag. Lawv hais tias tsis yog dag tsis yog hais ua si no mas yog. Qhov tseeb ces yeej yog qhov uas muaj tiag tiag, hais tau muaj tiag. Qhov cuav ces yog qhov dag, yog qhov phem, yog qhov tsis tseeb tsis meej, tsis yog tsis raug no. Tham li no na, mas peb los nyob rau lub ntiaj teb ntawm no mas kom peb nkag siab zoo zoo hais tias peb nyob rau hauv lub ntiaj teb no muaj, lawv hais tias daim av thiaj li muaj lub ntuj. Thaum muaj daim av lawm muaj lub ntuj ne, laus neej laus txiv li no ne puas tau muaj ib tug twg los qhia hais tias tus tswv tsim daim av no nyob qhov twg thiab nws hu li cas no na? Tsis muaj, tsis muaj leej twg paub txog. Tus tswv tsim lub ntuj, tus tswv tsim lub ntiaj teb no yog leej twg no na? Thaum peb los tham qhov ntawm no kiag rau peb txhua leej txhua tus kawm thiab kom tau paub tau hnov tau ras xeev tig rov qab los saib qhov tseeb mus rau qhov tiag tiag. Zoo ib yam li tias tus tswv tsim lub ntiaj teb no no ces ib txhia mas lawv tias o, yog zaj tsim, zaj ua tsis tau li ntawd, zaj txuj ci me tshaj. Tus neeg uas tsim lub ntiaj teb no mas nws muaj, luag hais tias cov txuj ci, cov hwj huaj cov hwj chim, nws muaj cov uas luag tias khawv koob, nws muaj cov uas tshuaj na, nws muaj cov uas luag tias cov koob hmoov no mas, cov koob hmoov ib yam li koj ua liaj ua teb, koj yuav tsum mus ua kev cai tas rau daim teb ntawd mas koj mam li mus pib no mas yog. Mas cov laus lawv muaj li no, tus tswv uas tsim lub ntuj tsim lub ntiaj teb no ces laus neej laus txiv no tsis pub kom noj sij hawm rau peb sawv daws yog. Mas luag yeej hais tias ntuj ces yog txiv, teb ces yog niam no na. Cov lus no mas kuv thiaj li paub xwb os. Hu ua neeg ntiaj teb no tsis muaj leej twg paub li os. Lub ntuj saud ces yog txiv, lub ntiaj teb no ces yog niam. Lo lus no kom nej paub hais tias peb hu, peb txheev lub ntuj ces luag hais tias, sib laug, tam mas puj tej, tej mas puj hom, yam txawm yam, yeeb txawm yeeb. Thawm peeb zeem peeb muas tub txib tub txuas, pem ntuj tshaj txuj pem teb tshaj ci, hawm thov mus rau ceeb sam kuj txuj. Tus tswv tsim lub ntuj, tus tswv tsim lub ntiaj teb os, ntuj txiv ces teb niam os. Hnub no txog sij hawm Kuv me tub me nyuam nyob ntiaj teb no nyiaj tsis tau txoj kev dag, sawm tsis tau txoj kev luag hais tias phem kev qias. Nyob rau ntawm dab txheej dab keeb dab tiam ces tag nrho rau xyoo 2026 lawm. Mas luag hais tias yuav thov txog niam thiab txiv tus tswv tsim ntsuj tsim plig, tus tswv tsim lub ntuj lub ntiaj teb, thov kom cov vaj huab vaj cua los nqus cov lus no xa mus txog rau neb os, kom neb teb na, kom neb xa xov los na. Vim hais tias lub ntiaj teb no neb yog tus tswv lauj, txiv thiab niam lauj. Lub ntiaj teb no ces txawm yog mab yog suav siab tsis zoo, dab phem neej phem twb tas keeb lawm. Hnub no yuav thov kom neb ntaus ntaub ntaus ntawv los tsa me tub me nyuam Hmoob ntsoj Hmoob ntsuag sawv ua lub neej, kom peem tsheej lus, kom luag hais tias tawg paj txi txiv, ces yuav tos Hmoob niam Hmoob txiv Hmoob pog Hmoob yawg rov qab los ua tus tswv. Yuav tos luag hais tias koj ua tus tswv rov qab los mus, luag hais tias tshuab siav rau pa rau lub ntiaj teb daim luaj pua no, kom peb tsoom Hmoob tus neeg zoo, luag hais tias pob ntseg hnov lus, ntsej to qhov muag pom, mas kom peb os luag hais tias thooj siab koom ntsws, kom peb los tuav tau niam thiab txiv txoj kab yog ntuj sab txoj kev yog ntuj seem, kom peb los muab lub neej no pib mas kom muaj luag hais tias chaw txawb chaw rau, mus txog tau rau ntawm koj tus hneev tes hneev taw uas koj tau tso koj leej tub, Vaj Leej Tub los mus luag hais tias nqes tes nqes taw los mus tsim kho teb kho chaw luag tias rhawv liaj ia teb chaws. Hnub no ces koj Vaj Leej Tub tso xov nrhaw rau luag hais tias tsoom Hmoob ntsoj Hmoob ntsuag Hmoob ploj Hmoob pluag, kom lawv yeej meem ua nqes tes los mus npuaj ntaug taw, mus ntaug taw rau daim nplaim av, mus npuaj teb rau plaub tug txoov xob plaub ceg kaum ntuj, plaub tug txoov zaj plaub ceg kaum teb, kom sawv daws os yeej meem kub siab os los mus ua tes dej tes num, sawv nres nroos rau lub ntiaj teb ntawm no kom peb tsoom Hmoob txhua leej txhua tus tseem yog Hmoob tiag tiag, ces sawv kom ntseg mloog kom tus, los ua tau ib tug txiv neej yawg luag hais tias los ua tau ib tug niam tsev, es kom paub qab paub hau, muaj dej num zoo, yuav tso lawv rov qab los ntoj teg ntaus taw, yuav los mus txais dej txais num ua, yuav coj me tub me nyuam mus rau ntuj kab mus rau ntuj kev. Mas hnub tom ntej os hmo tom ub lauj, ntuj qhib kab teb qhib kev ces peb yuav tau ua luag tias chaw tiag taw, peb yuav rov mus vaj mus tsev. Lus ces hais npaum li no xwb. Es sam txheej hawm thov rau luag hais tias tsoom pog tsoom yawg nyob rau pem plawv yig ntuj, nyob rau pem tuam ceeb ntuj, thov nej os, thov nej os no na yog, thov nej os, thov nej os no na yog. Lus ces tham li no.